Эфирде Дагъыстан радио. Топуракъны биз неге къолламайбыз? Топуракъ бизин тюгенмес байлыгъыбыз. Инсангъа берилген оьзге ниъматланы арасында лап да багьалысы топуракъ. Байлыкъ дегенде, топуракъда ишлеп бай болуп болмай дейгенлер де аз тюгюл. Тек, амма топуракъны тюрлю-тюрлю кюйде къолламагъа бола. Биз шо топуракъны нечик аясакъ, нечик гьайын этсек, нечик къолласакъ, шолай гелим де алажакъбыз. Демсиз топуракъланы демли этеген кюйлевючлер бар туруп, биз шо ишге немгъурай багъабыз. Шо саялы ерли халкъланы топуракъларын оьзгелер оьз пайдасына къоллагъанда хатирибиз къала. Шо агьвалат буса чарыкъсыз чарыкъчыны эсге сала. Бажарывлу адам топуракъны къоллап, оьзю учун нечик де бай болуп бола. Булай алып къарагъанда, бизин юртларыбызда ишсиз къалып турагъан яш оьрюмлеге, олай да оьзге ишин тас этгенлеге ишчи ерлер де ача. Мунда совет замандагъы загьматчыланы, оланы совет заманларда топлагъан сынавуну да уллу ролю бар. Умуми гьисапда алгъанда, топуракъланы тийишли къадарында къоллав агропромышленный комплексни оьсювюне оьтесиз яхшы таъсир этмеге бола. Оьзюбюзню ватаныбызда бай топуракълар ва ону къоллап юрт хозяйствобузну ва инсанланы яшав даражасын артдырма имканлыкълар бар туруп, биз аш-сурсатны тыш уьлкелерден сатып алагъаныбыз да талчыкъдырмай болмай. Муна шу ва оьзге шогъар ошагъан масъалаланы айланасында юрт хозяйство илмуланы доктору, узакъ йылланы ичинде оьзю де юрт хозяйство тармакъда ишлеп тургъан ва оьзюню пагьмусу, сынаву, олай да илму ахтарыв ишлери булан республикабызны оьсювюне гёрмекли кюйде къошум этген Алибек Муцалханович Аджиев булан биз булай лакъыр этебиз. Алибек Муцалханович, бизин топурагъыбызны къоллавуну бугюнгю даражасы нечикдир? Алда нечик болгъан? Сиз берген соравгъа къыйышагъан мени къолумда китап бар. Мен язып чыгъаргъан «Раздумья о земле и крестьянине». Гертиден де, дюнья къурулгъандан берли чинк де халкъ учун, яшав учун тарыкъ зат топуракъ. И топуракъда ишлейген халкъ сабанчы. Гетип шагьарларда, урбанизация примерлер бар. Шо гетип шагьарларда сабанчы, амалсыз болуп бузула. Гьукуматлар бузулгъан примерлер бар историяда. Муну айтагъаным, гертилей де топуракъ масъала, сабанчыны масъаласы, топуракъда ишлейген кёп маънасы булангъы агьвалат бугюнгю гюнде. Только бизде, Россияда ва дюньяда. Булай алгъанда, бугюн бизин бир тюрлю малуматлагъа гёре, бир адамгъа дюньяда 20 сотых пашня бола. Гьар адамгъа, сагъа, магъа, любой дюньяда шолай гелген. Тюрлю майданлар, ишленеген майданлар. Дагъыстан 18-20 сотых дюнья оьлчевде. Бар Израиль 10 сотых бир адамгъа. Дагъы да аз ерлер де бар, булай алып къарагъанда да. Россияда буса 80 сотых геле. Дюнья оьлчевде алгъанда, Россияда биз дёрт керен артыкъ сюрюлеген топуракълар бар бир адамгъа этгенде. 20 сотых дюньяда, дюнья оьлчевде, а Россияда 80 сотых. 1 гектаргъа ювукъ ер бар. Барды бир 20 йыллар алда Россияда 1 гектар 30 сотых геледи адамгъа. Дагъыстанда да геледи где-то 30 сотых, 35. Йылдан йылгъа аз бола ишленеген топуракълар. Неге аз бола? Неге тюгюл эсе топуракъгъа къарав ёкъ. Топуракъ кёбюсю ерлерде ташлангъан. Ишлеме тарыкъ топуракъ булан. Топуракъны кюйлемеге тарыкъ. Топуракъны ишлетмеге тарыкъ. Ондан сонг хыйлы ерлерде бу сюрюлеген топуракълар къоллана башгъа тюрлю ишлеге. Стройкалагъа, нече тюрлю промышленный объектлеге барып, чинк де арив сюрюлеп турагъан топуракъланы ишлеп, ортасында элтип, сиз гёргенсиздир, гетип барагъан Дагъыстанда положениеге къарагъыз. Самурдан Яхшысайсувгъа етишгинче ёлда чинк де яхшы топуракълар, ёл ягъада. Бары да стройкада. Чачагъан адамны гёрмейсен, юзюн бав салагъан адамны гёрмейсен, бары да стройка. Булай зат бар гьали артда, европейский пачалыкъларда сюрюлеген топуракъланы гьукуматны башчысы, башында турагъан президентни де ихтияры ёкъ шону алып, шо топуракъда башгъа затда къолламагъа. Топуракъ ишленме тарыкъ чачывгъа, халкъны яшавуна. Булай соравлар бола бизге. Неге, Алибек, булай халкъ топуракъны ташлай? Неге ишлетилмей топуракълар? Бу колхозланы, совхозланы заманында гьар гектар топуракъ учётдады. Колхозланы, совхозланы нече тарыкъ буса техникасы барды. Гьукумат къарайды, кёмек этеди юртлагъа. Гьар йылда къарайды, учётда болады топуракълар. Нече чачылгъан, нече чачылмагъан. Даже бир 10 гектар чачылмай къалса топуракъ, гьакимлеге сёз тиеди. Неге ишлетмейсен топуракъны деп айтды. Бугюн ону гьакъында сорайгъан адам да ёкъ деп айтагъан кюйде положение. Шулай айтмагъа сюйгеним мен гьали бизин юртдагъы халкъгъа, топуракъда ишлейген адамлагъа. Мен билемен сизин къыйынлыкъланы. Кёп яхшы билемен, неге тюгюл эсе гьар жума деп айтагъан кюйде мен боламан юртларда. шону гьакъында ишлеймен, ойлашаман. Бар сизин къыйынлыкъларыгъыз, бар. Биринчи къыйынлыкъ сизде: топуракълар пайлангъан гиччи-гиччи пайлагъа. Гиччинев пайны уьстюнде 1 гектар, 2 гектарны ичинде не зат этип бола адам? Техника ёкъ, къыйын техника булан зат. Багьа техника. Бир трактор аламан десенг, бир 10 йылгъа борчланма тарыкъ адам. Дагъы да айтмагъа сюегеним, о да бир ёлгъа гележек эди. Сабанчы шонча къыйын тёгюп этген ашлыкъны сатма ер ёкъ. Алда гьукуматны государственный закупка деп айтылады. Мен ишлегенмен агроном болуп, председатель колхоз, директор совхоз, секретарь райком болуп, мунда етишгинче. Шо гьар ерде, мен ишлеген чакъы ерде, мен де, мени йимик минглер булан адамлар да гьар 5 йылда, 3 йылда орденлер береди бизге. Биз ашлыкъ, бав, юзюм оьр даражада къыйматлы кюйде ишлейгенге и гьукуматгъа сатагъангъа шону. Пландан артыкъ сатагъангъа. Бугюн план да ёкъ, бир зат да ёкъ, этген затны берме ер де ёкъ. Рыночный экономика деп айта булар, сиз оьзюгюз табыгъыз. Олай этебиз, булай этебиз, но бир зат да пока ёкъ. Шо бек къыйынлы тие бизин сабанчыгъа. И булай турагъан кюйде бизин ичибиздеги иш. Гьукумат ала башгъа пачалыкълардан нече тарыкъ буса продукцияны. И долларлар берип ала, долларлар. Мен англамайман, мен гьакимлеге де айтаман, оьрдеги гьакимлеге де. Язма да язаман. Нечик бола, сиз оьзюгюзню сабанчыларыгъыз ишлеп, къыйын тёгюп, мангалай тери булан этген затны сиз алма сюймейсиз. И качествосу да къолай бу продукцияны. Бизге къыйышывлу дюр. Неге сиз о якъдан аласыз, долларлар берип? Бу не экономикадыр? Нечик бола муну иши? Бар мунда хыйлы ойлашмагъа зат. Эсиме геле, бу сагьатгъы гюнде Россияны положениясына, политический обстановкагъа гёре дюньядагъы юрт хозяйствогъа бираз тергев берер гьукумат деп айтып. Кепде болма да болажакъ, болмаса дагъы амал да ёкъ. Гёресиз болуп турагъан Украинадагъы ишлени, башгъа тюрлю бизге санкциялар гёрсетип айлана Америка, башгъа европейский пачалыкълар. Биз гертиден де топуракъны да, сабанчыны да сыйласакъ, бир писиревсюз Америкагъа да, башгъа пачалыкълагъа да яшап болабыз. Мен айтдым сизге, 80 соток бир адамгъа геле деп айтып топуракъ бизде, чачылагъан топуракълар. Значит, шону биз ишлетсек, ишлейтеген адамлардан шону акъчасын да берип, алма да алсакъ гьукумат, биз оьзюбюзню сакълап болабыз. И башгъа гьукуматлагъа ашлыкъ сатып да болабыз. Гьали къарагъыз сиз, муна бугюн чыгъып къара базаргъа. Бары да почти 60% шонда сатылагъан зат, кёбюсю о якъдан, бу якъдан гелген затлар. Значит, шонча топурагъы да булангъы гьукумат, ишлеп гелген, ишлемеге сюеген халкъы да булангъы гьукумат, башгъа ерлерден гелтирип ашамакъ, ашамлыкъ, сувсапланы къолламакъ деп айтагъан зат бираз къыйышмай бизге. Эсиме геле, дагъы да къайтарып айтаман, бу гьали юрт хозяйство оьсювю деп айтагъан зат, национальный программагъа Россияны гирген. Ондан сонг бизде республикада гьали приоритетный программалар деп 10 проект бар, шоланы арасында юрт хозяйство деп айтагъан затгъа агьамият беребиз деп айта булар. Берме де берилер деп эсиме геле, неге тюгюл де Москва къоймажакъ бу кепде гьалны. Гьукумат гертилей де топуракъгъа, сабанчыгъа къайтмагъа тарыкъ. Дагъы да бир зат бар, юрт хозяйствону ишлетмек учун наука, специалистлер болма тарыкъ. Гьали къарагъыз, билеген адамлар болма тарыкъ производствону башында. Гьали 131-й закон о местном самоуправлении. Шонда даже администрацияларда районланы, шонда даже специалистлер эсгерилмеген. Районлар топуракъ булан ишлеген, основной иши оланы топуракъ. Агроном да болмаса, гьайван доктор да, зоотехник де болмаса, механиклер де болмаса, значит, специалистлер, биринчи специалистлер. Гьали бир-бир юртлар бар бизде. Бир трактор да бар шо юртда, бир уже уллу болгъан бир тракторист де бар. Шогъар барып чабып айланалар, я, шу еримни сюрюп бер де магъа, шу затны этип бер де магъа деп айтып. Я, бир заман бар чы бизде, совет гьукуматны вакътисинде. Чинк де сыйлы гьукуматдагъы адамлар тракторист де дюрдю, сувчу да дюрдю, авлакъгъа барып ишлейген адамлар да дюрдю, агрономлар, специалистлер де дюрдю. И наукагъа да, илмугъа да береди, нечакъы бола буса да, агьамият. Муна гёресен мени кабинетимде бары да якъ китаплар, затлар, оьзюм нечакъы зат язып. Шо биз язгъан китапланы охума адам да тапмайсан. Биринчи гьакимлеге тарыкъ тюгюл шо. Ула, мен билейим, мен англайым деп айтагъан зат кёп аз. Шунда министерствону бир коллегиясы, шунда бир нечакъы китаплар да элтиргеним мен оьзюм. Онда мен айтаман, масхара этип, шунда гелген начальник управлениялар бары да жыйылгъан. Я, шунда салынып тура китаплар бар, шулардан алыгъыз, алып охугъуз. Етишмесе, мен шу Дахадаева 4, 4, шунда мени конторларым. Сюрюлеген топуракълар пайланса да, сагъа, магъа, бир дагъылагъа, ну, къалсын, пайлансын. Мен айтаман, яхшы, бир 50 адамгъа пайлагъансыз деп. Шулар барин де къошуп бирче ишлетсин шо топуракъны, бирче ишлетсин. И шондан гелеген затны да пайласынлар оьзлеге. Пайщиклеринг де пайласын. Ишлеп болмайгъан адам къыргъа чыгъып, шонда ишлейген адам оьзю зарплата да алажакъ, доходдан да алажакъ. Ишлеп болмайгъан пенсионерлер берсин топурагъын, ишлетсинлер адамлар. Шондан гелеген затны пенсионер алажакъ оьзюне. Шондан гелген доходдан оьзюне шо 15 сотыгъына положенный зат. А так гьар адам барып 15 сотда ишлеп яшав къурабыз деп айтабыз да, ондан болажакъ зат ёкъ. Аренда деп айтагъан зат булай, арендагъа бизде закон бар, 49 йылгъа ол топуракъ бермек деп айтып. Бу сагьат бизин халкъны арасында байлар да бар, ярлылар да бар. Не билсем, шо даражагъа етишдик биз. Алда салагъан совет гьукуматны заманында бир йимик болмай эдик халкъ деп айтып. Яшаву бары да халкъны. бир йимик болма герек. Яхшы буса, яман буса, шогъар яхшыгъа бир йимик къарав. Бираз яшаву къолай адамлар гьали топуракъ да алып ишлейбиз деп айлана. Гьали бир-бир ерлерде, хозяйстволарда 500 гектар топуракъны алма сюе бирев, 1000 гектарны алма сюе. Ну, яхшы юрт, допустим, Хамай-Юрт, Боташ болсун, Къамат-Юрт болсун. Яхшы, беш адамгъа берип топуракъны барын да, беш адамгъа. А къалгъан халкъ не этме тарыкъ шуну? Шоланы алдына барып ишлемеге тарыкъ. Гектарлар булан биревлеге берип къойгъанча ону, булай 15-ер сотых берип къойгъан да къолайдыр. Ерли халкъгъа мен бар къаршылыгъым ёкъ. Гертиден де 15 сотых берем, 20 сотых берем, берсин. Шо адамлагъа закрепить этсин шо ерни. Полный кюйде документлер де берсин. Тек халкъ оьзю, жамаат. Юртларда бар чы бизде жамаатский советлер бар. Гьали общественный советлер бар. Совет старейшиналар бар. Къарап, пайлап топуракъны, сонг къошуп, гьар ким договор булан къошулуп, бирче ишлетмеге тарыкъ топуракъ. Топуракълар бар местный муниципалитетни къолунда, юртдагъы сельсоветлени, алда сельсовет деп айта, гьали муниципальное образование. Топуракълар бар районный муниципалитетни къолунда. Биз салабыз вопросну, бары да топуракълар барма тарыкъ юртдагъы муниципалитетлени, юртдагъы сельский муниципалитетлени къолуна. Шо муниципалитет, колхоз, совхоз ёкъ чу, шолар пайлама тарыкъ халкъгъа. Я да пайлама тарыкъ, я да шо муниципалитетни къолунда да сакълап ишлетме тарыкъ топуракъланы. Къайсы юрт къайсы къайданы къолламагъа сюе, оьзлер, халкъ ойлашсын огъар. Дагъы да къайтарып айтаман. 15-ер сотух, 10-ар сотух пайлана буса, жамаат чы о. Эй, сен онда авлакъда берген, онда сагъа берген ерде уьйлер этме, ону ишлет. Ишлетсин адамлар. Я да юртда бираз порядка бар буса юртда, шоланы барын да къошуп, бир алдагъы колхоз къайдада да бирче ишлетип, гелген доходну пайлама адамлагъа. Бар ёл деймен сизге. Значит, бары да топуракълар берилежек местный муниципалитетлеге. Местный муниципалитетни нече тюрлю ёлу да бар. Бир ёлу, сиз айтагъан кюйде, пайланмагъа адамлагъа. Адамлар оьзлери юрютсюн оьзлерини ерлерин. О пайлангъан ерлерин къошуп ишлетмеге. Экинчи ёлу, муниципалитетни къолунда сакъламагъа топуракъны, ишлетмеге. Уьчюнчю ёл — арендаторлар. Гьали магъа бир юртдан гелген, 3000 гектар ерибизни биревге берип къойгъан деп айтып. Я, 3000 гектар ерни биревге берип, сонг къалгъанлар не этежек онда? О топуракълар шоланы аталарындан къалгъан топуракълар. Олай бажарылмай. Гектарлар булан биревлеге берип къоймай, муна бизин тас болгъан бавларыбызны, юзюмлюклерибизни шо гектарлар бар ерлеге арендагъа береген участокларда этсе, шо бавланы, юзюмлюклени, сиз нечик ойлашасыз? Сиз касбучусуз, сиз бек билесиз. Дагъыстанны юрт хозяйствосунда чинк де уллу байлыкъ — бавлар, юзюмлер. Гьали мен шунда биз ишлеп турагъан институтда биз проектлер этебиз. Юзюм салмагъа, бав салмагъа. Бу сагьат республикада бираз агьамият берип айлана. Болгъан затлар гетди. Олар чагъы да яхшы бавларыбыз да бар, юзюмлюклер де барды. Олар кёбюсю гетди. Олар чагъы бола буса, гьукумат оьзю де гюнагьлы. Районну башын тутгъанлар да, юртну башын тутгъанлар да гюнагьлы. Гюнагьлы, гюнагьсыз, о гетген зат гетген. Тек гьалиден сонг да биз бавланы, юзюмлени къадарын артдырма герекбиз. Артдырмасакъ, бизге бираз яшама къыйын болажакъ. Биз шо юзюмлер булан, юзюм булан, бав булан, консервный промышленность зат булан чыгъабыз башгъа якъгъа сатывгъа, базарлагъа, международный рыноклагъа деп айтагъан кюйде. Шонда гьали геле проектлер этдирмеге 1 гектаргъа, 2 гектаргъа. Ну, 1 гектар юзюмден, 1 гектар бавдан не мунпаат болажакъ? Озокъда, мен сюер эдим, эте буса юртда бир 100 гектар къадарда, бир 50 гектар къадарда этип, бавлар салып, юзюмлер салып, арендаторлагъа береген ерлерде арендатор, если арендатор айта буса, беригиз магъа, допустим, 30 йылгъа бир 100 гектар ер, мен шунда бав салма сюемен, я да мен шунда юзюм салма сюемен. Шо мен салгъан бавда, юзюмде сиз ишлежексиз, сиз зарплата алажакъсыз, юртдагъы халкъ тюгюлмю шу кепде. Шондан гелеген доходдан да сизин пайыгъыз болажакъ деп айтып. Шулай ишлеме сюеген адамлар бар буса, шулагъа ярай закрепить этмеге. Вечный тюгюл затда. 30 йылгъа, 40 йылгъа шулай арендаторлар бав, юзюм сала буса. Тек 1 гектар, 2 гектар ерлеге юзюмлер салып, бавлар салып, ондан уллу пайда алмагъа къыйын. Шо базарда сатма зат чыгъажакъ шондан. Сиз Дагъыстанны тюрлю-тюрлю регионларында боласыздыр жыйынларда. Шу масъалалар шонда гётерилеми? Гётерилгенде не дей ерли администрациялар? Гётериле, тав районларда болуп тура эки-уьч жыйын бавланы масъаласында. Неге тюгюл буса, бизин горной долина деп айтагъан топуракълар бар. Сув ягъаларда, тавда, тюпде защищённый тавлар булан бек булай экологиясы къыйыша качественный юзюм оьсдюрмеге, емишлер оьсдюрмеге. Совет гьукуматны заманында гетген чинк де сыйлы жие, кюреге, армут, алма, кокан, Юждакъда, ондан сонг Хасавюрт район, айтылгъан районну орус жиеге, кюрегеге, не деп айтайым сизге, онда болмагъан зат да ёкъ. Юзюмлюклеге. Юзюмлюклеге. Бола, ону гьакъындан хабар, не только хабар, ону гьакъындан гьар гюн деп айтагъан кюйде юрюле. Тек адамлар оьзлер, юртдагъы халкъ гётерилмеге тарыкъ. Була бир арендатор, бир бай гиши гелип бизге салгъан юзюмлер деп айтып турмай да, гьали мунда булай зат бар артдагъы вакътиде. О только арендатор, арендатор, шолар этме тарыкъ юзюмлени де, шо бир-эки заводлар бар бизде ишлеген, шолагъа берме тарыкъ топуракъланы деп айтып. Мен ону еси тюгюлмен о хабарланы. Бизин халкъ оьзлери салгъан, салып гелген юзюмню баву да, гьали де оланы Аллагьу Таала берген гючю де бар, къастлыкъ герек. Ерли халкълагъа къаршы тюгюлмен, арендаторлагъа. Но бир арендаторлар бизге юзюмлер де, бавлар да этежек деп айтагъан зат, о бош хабарлар олар. Бизин сынавубуз да бар, ерли халкъланы. Ерли халкъны сынаву да бар, бар заты да бар. Халкъны къошуп, халкъгъа опора болмагъа тарыкъ. Арендаторлар этсин, бу сагьат бизин бар бир-эки заводларыбыз, байлар, приватизированный о заводларда. Оланы акъчалары бар гьали, олар биз салабыз юзюм баву деп айлана, салсын олар да. Олагъа салмасын деп айтмайман мен. Тек основной бавлар, юзюмлер халкъны къолунда болма тарыкъ. Халкъ ишлеме тарыкъ, халкъ яшамагъа тарыкъ. Тангала гюнде о арендатор яда заводланы есилери оьзге завод ачып къойма сюедир оьзюню биналарында. Сонг бавланы иши не болажакъ? Къырып тайдырып оланы да башгъа зат этме сюйсе, адамлар бавланы тас эте тюгюлмю? Я, олай да болмакълыкъ бар. Нече тюрлю обстановка да бола яшавда. О да болмас деп айтып болмайман мен. Гьали къарагъыз мунда. Бизин заводлар бар эди, юзюмлер алагъан, вин заводларыбыз. Гьали мен айтайым сизге, Кизляр завод ишлемей. Къурушдагъы завод ишлемей. Яхсайдагъы завод ишлемей. Хасавюрт винзавод бузулгъан. Мусалавул ишлемей. Бу якъгъа гелейик, Шамхал. Бу ишлемей. Бу ердеги Ленинкент, Малчыланы тюбюнде ишлемей. Къарабудагъкентдеги заводлар ишлемей. Бары да заводлар почти ишлемейген ерге етишип тура. Уьч-дёрт завод къалгъан, коньячный и шо шампанский этеген Дербентде. Нечик ойлашасыз, Алибек Муцалханович? Гьали шу президент гётерген 10 агьамиятлы проектлени арасындагъы шу юрт хозяйствогъа байлавлу, шоланы арасында биз эсгерген масъалалар да. Не этме герек? Сиз айтдыгъыз бир-бирлерин. Гьали неден башлама герекни де айтдыгъыз. Бу сагьат булай бизин президенти Россияны, Путин Владимир Владимирович, о оьзю шогъар гелген. Мен айтдым сизге, бу сагьат обстановканы дюньядагъы, айланабыздагъы обстановканы. Юрт хозяйствогъа гертилей де агьамият бермеге борчлу гьукумат. Беремен деп айтып, шу гепде эки-уьч керен шону гьакъындан сёйлеп тура бизин президент Россияны. Бизде де шу приоритетный проектлерде юрт хозяйство основной болуп салынгъан. Эсиме геле, дагъы да къайтарып айтаман. Шо проектлер болмакъ учун биринчи юртлагъа бираз сама да къарав тарыкъ. Юрт халкъны, юртланы авторитетин гётермеге тарыкъ. Я школалары къыйышмай, я детсадлары ёкъ. Бузулуп турагъан школаларда кёп ерлерде бу сагьат мени оьзюм юртумда да нече керен салып тураман мен масъаланы шону гьакъындан. Бираз юртгъа тергев берме тарыкъ. Юртлагъа тергев бермесе, юртдагъы молодёжь турмажакъ юртларда. Гетежек шагьарлагъа, даже башгъа пачалыкълагъа да. Шо кепде гьали бизин шо приоритетный болуп гёрсетилген проектни ишлетмек учун, дагъы да къайтарып айтаман, юрт халкъны сыйын, абурун гётермеге тарыкъ. Бир, экинчи, юртгъа кёмек герек. Ондан сонг юртдагъы халкъ оьсдюрген гьабжайны, будайны, башгъа тюрлю затны гьукумат сатып алма тарыкъ юртдагъы адамлардан. Ондан сонг юртдагъы гьакимлени де бираз ишлейген кюйде этмеге тарыкъ. Бирлери айта, я, о къарамай. Къарамай буса тайдырма тарыкъ, къарайгъанны салма тарыкъ. Юртну, муниципалитетни башын тутгъан адам жаны аврума тарыкъ топуракъгъа да, юртдагъы халкъгъа да. Гьар затда жавап берме тарыкъ. Да олай болмай чы да. Допустим, мен юртда ишлегенде, колхозну, совхозну башын тутуп, райкомну бир секретарларыны гётере алмай, бир гюнге юртну къоюп болмайды. Районну башын тутгъанда, обязательно орготдел, обкомну звонить этип, я, мен бугюн бир ерге бармасам болмажакъман районда деп айтып гетедим. Бу сагьат айлар булан бир-бир ерде гьакимлер болмай ишинде. О заман жаваплылыкъ гючлю болгъан. Конечно, гючлюдю. Юртдагъы бригадирге ерли гётерме тарыкъ бираз, жаваплылыкъ гётерилмеге тарыкъ. Бизин Сабанчыны гьакъындан кёп ойлашаман, неге тюгюл эсе мени касбум да шону булан. Оьзюм де Сабанчыдан тувгъанман, сабанчылыкъ булан оьсгенмен. Иничагъа да шогъар сююнме де сююнемен. Гьали шунда къарасам, мени шу музей йимик шунда салынгъан суратлагъа, чинк де ортасында шу суратланы бар Алихан, Алихан Атаевич, Эндирейни председатель колхозу, бар шунда Абакар мисгин, Яхсайны председатели Порсуков Абакар, Кулиев, герой бизин Къурушну председатели, Нариман Алиев, Насрутдиновну сураты бар, герой. Уьч де, дёрт де геройну суратлары бар шунда, къалгъанланы къошмагъанда. Шолагъа къарап, бир-бирде эртен ишге гелгенде эсиме геле, ула, барды заманлар деп айтып. Озокъда, гетген девюрню сёкмеге тынч, гетген девюрню сёкмек учун бу девюрде биз бираз гетген девюрден эсе яхшы ишлер гёрсетме тарыкъбыз. Халкъгъа яхшы яшав берме тарыкъбыз. Халкъгъа бир зат да бермей, девюрню сёгюп турмагъа тюшмей гетген девюрню. Гетгенибиз ёкъ буса, бизин бугюнюбюз де ёкъ бизин, гележегибиз де ёкъ. Суратланы да шулай салгъанман оьзюме. Заманда бир къарайман шунда. Прекрасный адамлар да. Халкъына, элине къуллукъ этген адамлар бар. Этген адамлар бар. Причём бескорыстно бар. Халкъ саялы ишлеген, халкъ саялы яшагъан адамлар кёп. Къоркъмаслыдан башлап, Уллубийлени айтайым, башгъаланы айтайым. Халкъ саялы дюньядан гетген, жан берип. Гьасили калам, бизге де, алимлеге де, гьукуматны башын тутгъанлагъа да, барибизге де къаст этме тарыкъ юртдагъы халкъны сакъламагъа, юртдагъы халкъгъа кёмек этмеге, топуракъланы ишлетмеге, сабанчыны абурун артдырмагъа. Аллагьу Таала бизге кёмек этсин шу ишлерде. Гертилей де, алим Алибек Муцалханович де айтгъанлай, бизге оьз анадаш топурагъыбызгъа онг гёзден бакъмагъа ва эринмейли, талмайлы ону уьстюнде ишлеп, кюйлевючлер булан кюйлеп, тизив гелимлер де алып, гьали де янгы технологияланы кёмеклиги булан биригип, татывлу кюйде иш гёрюп, ону ниъматлары булан пайдаланмагъа заман гелгени кёп бола. Мунда ойлашмагъа зат бар. Иш къолай болсун, берекет берсин. Сиз Дагъыстан радио тынглайсыз. Къумукъ берилишлер давам этиле. Бугюнгю берилишни музыкалы бёлюгюне гёчебиз. Сюйгенинг йыллары муна, о достум, битмеген йыбанчысан. Сюйгенинг йыллары муна, о достум, битмеген йыбанчысан. Гьалынг-кююнг сорайгъан гертилик къурбанчысан. Гьалынг-кююнг сорайгъан гертилик къурбанчысан. Алтын юлдузум эдинг, жан достум, гьали толгъан айымсан. Алтын юлдузум эдинг, жан достум, гьали толгъан айымсан. Яшлыкъда ялзам эдинг, гьали яллав яйымсан. Яшлыкъда ялзам эдинг, гьали яллав яйымсан. Мен сюемен элимни, о достум, мени тувгъан еримни. Мен сюемен элимни, жан достум, мени тувгъан еримни. Орманда сагъатда ойнайгъан кюр еримни. Орманда сагъатда ойнайгъан кюр еримни. Тергев болар буланы гьеч, достум, бирче гетген оьмюрюм. Тергев болар буланы гьеч, жан достум, бирче гетген оьмюрюм. Язайым терегимни сени чечек гюлюм, сени чечек гюлюм. Гюн энишлей тав артына, савбол этип бу якъгъа, Къазанышны авлакълары боялгъан ахшам чакъгъа, Къазанышны авлакълары боялгъан ахшам чакъгъа. Тувар бузав къайта ёртгъа, чобанлар толтура, бары да халкъ гьаракатда, эсгеревге олтура, бары да халкъ гьаракатда, эсгеревге олтура. Колхозчулар куп-куп болуп, ишден геле гьар якъдан. Ахшамгъа ел бетин сыйпап, учуп юрюй авлакъда. Ахшамгъы ел бетин сыйпап, учуп юрюй авлакъда. Тувар бир дав къайтарынча, чомуравлар толтуруп, бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Ахшам яллар йырлай тура, сесин берип гьар якъгъа. Санки булар концерт бере ишден гелеген халкъгъа. Санки булар концерт бере ишден гелеген халкъгъа. Тувар бир дав къайтарынча, чомуравлар толтуруп, бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Маржана звеновод, ишлери макъталагъан, колхоздагъы ишлер ишде биринчилей алагъан. Колхоздагъы ишлер ишде биринчилей алагъан. Тура бузав къайтарынча, чомуравлар толтуруп, бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Гюн къызартгъан алмалардай къызыл эки де энни, Къазанышда аривлюкге ёкъ Маржанатны тенги. Къазанышда аривлюкге ёкъ Маржанатны тенги. Тувар бир дав къайтарынча, чомуравлар толтуруп, бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Бу оьсмеген салкъынлыкъда ошап сари япыракъгъа, къаркъарасы бек чыныкъгъан, къуллукъ этип топуракъгъа. Къаркъарасы бек чыныкъгъан, къуллукъ этип топуракъгъа. Тувар бир дав къайтарынча, чомуравлар толтуруп, бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Бары да халкъ гьаракатда, гьеч бирев ёкъ олтуруп. Сиз Дагъыстан радио тынгладыгъыз.